Un dia di preparashon pa ku e Sabat di Señor yen di bendishon pa bo, mi ruman, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas. E diferensia ta título di nos devoshonal. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, Empeñá pa kos di shelu, i no pa kos di e mundu aki. Kolosensenan tres, versíkulo dos. E teksto ta pone dilanti di nos dos direkshon, kos di shelu i kos di e mundu aki. E diferensia entre nan no ta solamente den e kosnan mes, sino den e lugá ku nan ta okupá den nos kurason. Kiko ta kos di shelu? Kos di shelu ta tur loke ku ta reflehá karakter i boluntat di Dios. Nan ta inkluí un relashon bibu ku Dios, obedensia na su Palabra, amor, hustisia i miserikòrdia, puresa di kurason, sirbishi desinteresá, salbashon di hende, preparashon pa e regreso di Kristu i un karakter ku ta bira mas manera esun di Hesus. Kos di shelu no ta solamente kos ku ta eksistí den shelu. Nan ta prinsipionan selestial ku Dios ke forma den nos, esta den nos bida aki riba tera. Pa esaki nos ta haña tur espasio nesesario. Kiko ta kos di mundu? Kos di e mundu no ta simplemente traha, kome, bisti, tene kas, plaka i òf disfrutá di bida. Dios sa ku nos tin mester di tur e kosnan aki. E problema ta kuminsá ora e kosnan aki bira nos empeño prinsipal. Ora plaka, posishon, plaser, reputashon, entretenimiento i posishon i éksito bira e sentro di nos bida i nan ta kita Dios for di su lugá. E mundu ta bisa. Biba pa bo mes. Shelu ta bisa, Biba pa gloria di Dios. E mundu ta bisa, Buska pa haña mas. Hesus ta bisa, Buska promé Reino di Dios. E mundu ta bisa, Bo balor ta dependé di loke bo tin. Dios ta bisa, Bo balor ta den esun ku a krea i redimí bo. E asuntu ta bo empeño, mi ruman. Pablo no ta bisa solamente pensa riba kos di shelu, e ta bisa empeñá. Empeño ta mas ku un deseo pasahero. Ta e direkshon ku bo ta duna na bo energia, tempu i bo atenshon i bo kurason. Tur hende ta empeñá pa algu. E pregunta ta, Pakiko bo ta empeñando? Bo por bisa ku bo ta stima Dios. Pero, si tur bo energia ta bai den kosnan temporal, e ora ei, e temporal lo dominá bo kurason. Bo por bisa ku bo ke biba eternamente. Pero, si bo no tin tempu pa orashon, Palabra di Dios, sirbishi i obedensia, Bo deseo ta bira simplemente no ta bira simplemente bo empeño. E ta keda simplemente bo deseo. Bo empeño ta mustra kiko realmente tin balor pa bo. No ta malu pa traha pa un mihó futuro. No ta malu pa tene metanan. Pero tur meta mester keda bou di e propósito mas altu, honra Dios i. i prepará pa eternidat. Hesus su empeño. Hesus ta nos modelo perfekto. Desde su infansia e tabata empeñá pa kos di su Tata. Na momentu ku su mayornan despues di tres dia di a busk'é a bin haña Hesus den tèmpel, el a bisa nan, Bo no tabata sa ku mi mester ta den kosnan di mi Tata? Hesus su bida henter tabata dirigí pa hasi boluntat di su Tata. Su empeño no tabata fama, konfòrt òf posishon. Su empeño tabata revelá karakter di Dios, sana e heridanan, buska esnan pèrdí, pordoná pekadónan, forma disipelnan i finalmente duna su bida pa salba kada un di nos. Na Getsemani, bou di e peso ku kos no ku nos no por komprondé plenamente, Hesus a sigui empeñá pa hasi boluntat di su Tata den shelu i el a bisa, No mi boluntat, sino bo boluntat sea hasi. Na krus, ora dolor tabata ekstremadamente grandi, e no a baha. El a keda empeñá te ku e por a bisa, Ta kumplí. Esaki ta e diferensia. E mundu ta empeñá pa preservá su mes. Hesus a empeñá netamente pa salba otronan. E yamada ta, mi ruman, awe Palabra di Dios ta hasi bo un pregunta serio. Unda bo empeño ta dirigí bo? Bo no por biba pa kos di shelu ku loke ba sobra di bo tempu. Dios no ke solamente un parti di bo bida. E ke bo kurason, bo mente, bo forsa i bo direkshon. Ku otro palabra, bo bida kompleto. Pidi Dios pa yuda bo revisa bo prioridatnan. Laga bo trabou, bo famia, bo plannan, bo reakshon i kreashon, rekreashon i bo metanan tur keda bou di e gobernashon di Kristu Hesus. Kos di mundu lo pasa bai, Pero loke ku bo ta hasi pa Dios tin balor eterno. Empeñá pa kos di shelu, pasobra aya ta bo berdadero tesoro, bo berdadero futuro i bo berdadero Señor. Nos orashon pa bo ta, Nos Tata den shelu, danki pa bo Palabra ku ta mustra nos e diferensia entre kosnan temporal i e kosnan eterno. Pordoná nos pa tantu biaha ku nos a duna nos mihó energia na kosnan ku lo pasa bai. Pone den nos un empeño nobo pa bo Reino. Yuda nos pa buska abo promé, na promé lugá, pa biba segun bo boluntat i reflehá e karakter di bo Yu stimá Kristu Hesus. Señor Hesus, danki pa bo empeño pa salba nos. Bo no a bandoná bo mishon, ni ora e kaminda tabata doloroso. Duna nos e mesun fidelidat pa sigui bo te na fin, Señor. Ku nos bida mustra ku nos tesoro, nos speransa i nos futuro ta den shelu, kaminda abo ta. Den nomber di Hesus nos ta pidi i gradisi bo. Amen i amen. Danki mi ruman. Danki pa skucha i kòrda kompartí, supskribí, like i komentá e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.